decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Septembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor. Aijjar zoruri hóbor óilde, Arkanot ehóno zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdur uttore bon gorí raikké dé, kobza gorí raikké dé Ruáingga ókkolor uore fottí din torika banai zulum ókkol gorér. Héçe bútore óiya noóiya ilzam di Ruáingga ókkolore lagatar gireftar gorí kidnap gorát asé. Goto 17 tarikor din duijjar thaimor mazé Mongdur toonor Hoillaba farar uggúa Ruáingga manúic, zeéñtte zalem Mog bagiye Mongdur toonororé nosol kucí jenosaid goijjé ar toonor atrafor mazé manúic ókkol beggúlun fana loiyaré Mongdur uttor dháke liyaniyaré bon gorí raikké. Héen thaimot Zamoinna kemor mazé ítarar femili beggúlun faijja thiya fana loil. Goto fóoru dinor mazé Háir farar uzu íbar hame hozzo giyé dé thaimor mazé, tunor mazé zalem Mog bagiye muk bañdíyaré gireftar goríyaré kidnap gorí loigiyé goi. Yar baade aijja faijja óti ar femili membar ókkolóti ehón foijjonto honó hóbor nofar. E hátkana hóbor fadde íbare oinno hodún mamala ziín sairkel ekkán sur goijjíl dé endilla sairkel yían kinnil dé mamala loiyaré loigiyé héen hoiyaré e hátkana hóbor fadde asé. Mogor hákikotor mazé manúic ókkol dóri mottor honókkán bahana di aijja faijjaré búz de, yar baade lapota gorí raké, ar mone hoiyé dé óile mari féle, yar baade ar tarattú mone nohó dé óile eri diyaré endilla dhoilla bodhoilla ilzam ókkol de, endilla lagatar gorát asé. Hás gorí gelde 5 tarík Ogostor mazé zalem Mog bagiye Mongdur toonororé hámla gorí baade lotiyaré manúic ókkol ziín uttor mikká nizaiyaré e kemot adde ar kessú fara ókkolor mazé raikké manúic ínororé dhoilla bodhoilla ilzam diyaré foraleka mastor ókkol ar endilla farar muútomor manúic ókkoloré lagatar kidnap gorí mari féler. Kessúr hóbor faileyó ar beci issá maincór hóbor ehóno nofar. Héndilla sirif Mongdur mazé noó, Bústongor mazé lagatar gorát asé. Bústongor mazé e hálot gorédde 12 bosóijja fuaindór foijjonto óiya noóiya ilzam ókkol diyaré lagatar manúic ókkoloré gireftar gorér. Yá baade cek goríyaré kessúre eri dileyó mogor bec maincóre ítara kidnap gorí háñza féler, ar kessú kessú femili ókkole fúnedde manúic ókkol mari féler hóbor sára. Yar baade dusára zoruri hóbor óilde gelde Mer 17 tarikor mazé Bústongor uore zalem terrorist Mog bagiye nosol kucí jenosaid Ruáingga ókkoloré goijjé dé íbar mazé házar házar Ruáingga ókkoloré cóhid gorí félaiyé, ar lak lak Ruáingga ókkol begór betor ói giyé goi. Yar baade beci beci manúic ókkoloré gireftar gorí lapota behóbor gorí raikké. Yar baade 17 tarík baade lotiyaré e zalem Mog bagir zulumottú basibálla buliyaré kessú Ruáingga ókkol Bústongottú Rengunor uzu zaibóilla endilla dalalor rasta baiyaré ítara bút bóriyaré 2 din foijjonto bút solaiyaré zeéñtte Aikkafot foijjonto foóñiccé, héeñtte Aikkafor mazé asé dé doriyar nebiye hókumotor maincé ítararé gireftar goijjíl. Endilla gireftar gorí Aikkafor mazé bout din foijjonto rakí baade Militari kaunsil hókumote ítararé wafes Bústongor mazé foóñsai dibolla fáisala loiyé héen hoi tarar femili membar ókkole fúinne. Yar baade ítara zeéñtte Bústongottú Aikkaf zaibolla diyán bút keriya gorí dalalor matahate kucíc goríyaré bicí duk gorí bicí reks loiyaré giyé. Héeñtte dalale búte ítararé doriyar soror mazé duror mazé lamai diyé. Yar baade ítararé gireftar goijjíl dé nebir búte. Ar goto 1 mac age ítararé wafes Bústong liyaiyér héen hoiyaré 2 din foijjonto bút solai baade hítara ar ebbar ódode ziín doriyar nebir dipartment asé hítarar hátor mazé gireftar óiye. Ar 1 macottú bicí ói giyé goi dé, ehón foijjonto lapota honó hóbor nai héen hoi tarar femili membar ókkole beca beci sinta gorédde yíano report mutabek zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde zalem terrorist Mog bagiye ehón fura Arkanor mazé hás gorí Mongdu, Bústong, Rasidong ar Tonduwe ar oinno oinno cóor ókkolor mazé asé dé Ruáingga ókkolor uore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde héçe. Hás gorí Tonduwer mazé ziín farar mazé Ruáingga ókkol asé, hítarattú teks ókkol lodde héçe bútore ek górottú 10 lak, 20 lak, 30 lak endilla thiañ ókkol usól gorér. Ar thiañ usól gorédde nuwa goríyaré toónoré ammotto tamir goríbolla, ziín manúic ókkol gór duar sára ói giyé goi, ar hítararé modot hefazot goríbolla hén hoi bahana der. Ar ham hín din fara fara Mog bagi manúic ókkol banai diyé, hítarar diyaré gora far. Ar fún nombor loiyaré zetaráttu thiañ mager hítararé kól goríyaré, ziín Mog bagir uottú siniyar ókkol asé, hítara kól gorí dómki ókkol der. Zodi thiañ node dóile gór oin dórai dibou, dhoilla bodhoilla zulúm goríbou, dóri nizaibou goi hén hoi dómki ókkol dedde asé. Héndila sirif Tondúwe no, héndila Mongdúmoti, Búsdongoti, aró oinno oinno zaga ókkolor mazé gorér. Ehón zalem Mog bagiye torika banaiyé dé, hodúnoré zai zulúm gorí, kotol am goríyaré, góttu begór goríyaré tarár kobzar mazé raikké. Híinoré modot gorá forer hoi, hodún nizor gór barir mazé kessú faresen manúic asé dé híinottú thiañ foicá zobordosti loiyaré, ítararé modot gorá forer hén hoiyaré bahana loi thiañ foicá usól gorér. Ar dháhottú duniyair muúntu Mog bagir midiya ókkole midiya war goríyaré, ehón Mog bagiye ziín Arkanor mazé faní bam uçíyaré manúic ókkol duk far, híinoré modot gorér, ar ziín laraittú fana loiyé dé, endila oinno mikká sáhara loiyé dé, ítararé modot gorér hén hoiyaré kessú kessú duniyair muúntu thiañ foicá di ar dhoilla bodhoilla modot gorá fán gorí goríyaré Ruáingga ókkoloré ekzonor di ar ekzonoré lagatar ehóno zulúm gorát asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óiye dé, ehón Mongdúr uttor dháke ze Ruáingga ókkoloré e zalem terrorist Mog bagiye bon gorí raikké, hítararoré foittó din mitin ókkol gorér. Foila Mog ókkol aiyé, yar baade Mogor fúañti ehón komiti banaiyé dé, Mongdú Búsdongottú manúic ókkol loi hítara aiyé. Manúic ókkoloré dola gorí foila Mog bagiye tokorir goré, Mog bagir tokorir fúraile mottor ziín ehón komiti banaiyé dé manúic ókkol asé, hítara tokorir ókkol goré. Mog bagiye eddhílla hoó, ar mottor ziín komiti banaiyé dé manúic asé, ítara ar eddhílla hoó. Motolob, foila Mog bagiye hoó dé, ehón fura Mongdúr eleka Mog bagir átor mazé kobza ói giyé goi, sirif Mongdúr thaunor mazé ekkán thaimma asé, híyan baki táikke dé, híyan zeéñtte Mog bagir átor mazé kontról kobza ói zaibou goi, hétunor mazé ítara hókumot banai félaibou. Ar tuáñra zar zar górot tete zaiyé faribá. Yar baade yián óibolla bóliyaré tuáñrattú becá becí modot ókkol gorá foribóu. Ar fottí góttu ezzon ezzon militeri fóujor mazé diya foribóu bagir mazé. Yar baade modot sodot óti tamám cis tuáñrattú taawun goríyaré fúañti mili zuliyaré gorí za foribóu hén hoi Moge hoi zagói. Fúañti fúañti ziín Mog bagiye banaiyé dé Ruáinggar thuoror dhái ókkol asé, hítara arekbar híinoré translate gorí buzái de dé. Añára thiañ foicár lalsiye Mog bagir mazé góilli dé no, ehón lotiyaré 3000 foijjonto fuain Mog bagir mazé juoin óiye. Iín loiyaré añárar ekkán motolob asé dé, Mog bagiye zeéñtte Ruáingga musolman ókkoloré bicí bicí zulúm gorér, hom az hom añára muúntu tíaiyaré 1 paresén óile zulumottú basaibár niyot loiyaré góilli dé, zeéñtte añára loiyaré ítara bagawot goré. Héeñtte añára ziín manúic óiye añárattú híin loiyaré tarálloi bagawot goijjúm héen hoiyaré manúic ókkoloré dhoilla bodhoilla misá hotá hoi óiya noóiya buzái der. Endilla boiçókoror boiçók lagatar gorát asé, goto háilleyó goijjé, yár ageyó goijjé. Ehón manúic ókkol ziín Mongdúr uttor dháke bon gorí raikké dé, Sórfoddibil kemot óti ar atrafor fara ókkolot asé dé, híinoré dhaki dhakiyaré ar hotá iín foittó din maincór demakor mazé fit óibolla hoóat asé bóliyó report faa giyé. Buzíye Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.